Tabuk election gana ba onek krangmani borok monchirok pajak tongbayo do chin Tripura mothani borok kwbangma thai tongbayo je local public supporter rok MDC borok amrok thangba kya kwbangma no paijagui kwbangma onek no thangka 5-6 jon amai rok haino thangba kya takai amno paimalia tamni list ongkhorpai do candidate ongni list ongkhorpai kya ani bagi paimalia nahimalia list to 28 chita 28 no phulung pabi kya ani bagi nahimalia nge takai sing bongni target khaitung BJP roni local supporter ba sing je support tongnai rokno je party wo support tongnai rokno je public rokno borok rangai paina bagi target khaitung ngai sing orbo nadi thanani kokya nung 1000-2000 rang bai do ngai sing amsin future on phalirika chin cherai rokni future on phalirika chini sin hai cheroni future on phalirika iya tini wansung hadi tamni hingke bong nomo national party boni rang kwbang phai tongo onek sarkar no hoite lagre rak tak chini example ni Manik Shah chief minister bono rang chaluk tongo tak chini prime minister sarkar abo hingke yang chin chief minister bo local candidate tongo rang chaluk tongo je supporter rok enjoy khairnani rang bai naida mano narinani yeti target khainai dong noro already sinuk paikana je BJP rokni Facebook page ho jeng jeskaban dokol khainani edisi area no amrok nuk paikana haibano mokol sinongni muthupjako amno tui norok haibano was one sugi amno tui je samani noro nuk mangkhana Moharanpurni kaisa Vikas Deburma bini je basoni mani bo जों edisi area no dokol khainango unok tik khaina nango bir khukte besing onek khana mangate push sobo wansaroni tui push khaijang mangkha do jeskaban dokol khainani edisi area no edisi hapar jeskaban dokol khainani nung bong do mo samas nu gera nung je boni gan katal talong korma o BJP o bodi di manthai sini manake mani kono dino manthai sini maya sini hukumo somasung komol sangsinai joto se naro BJP o tit khai o yasino sinir khai komol sangsinai sini borok rok khai sia parani borok rok tongo gawar lok je thanai rok ta amrok joton gawar lok sia ta borokni income dino 500 income khai kai am tinino paithango income do chin borok rokni beshirbag tinga jeng din 3000 khai tini no chai payu iyam hai borok yago rang kwrui ing thango nga rang kwrui ing thani jeng 1000-2000 eklogi mangkham se chini bagi kwbang rok ing thango tei swak kisa mija khali rijagai iyo sigma ambaino tongthokjagui chini borok thangpai biyo kokrui thani nang thangmo pore bo ridi Tripura mothoni vote ani khamasi je sana mata kaisa norok nuk manghana chini je Bipin sir laptop rwnai iPhone chirna kok bini yago se phone kaisa phone damni kwrui kho camera bini quality je video Facebook o tamani omrok se naigana di khut sakni yago si kwrui bo buini charnani osakai sahos ungtung bini sak bai thangni bo banchina lama se kwrui ngai noro orono wansungna siri bo sungno buske kok bai pai to semanga bini yago se mungsa kuno kwrui je public rokno rwnani bo site tongmani ngaba sungamo wansungui naima habla sungno pai tongo bo bini kok phai sungno kubuli bini yago soton tongo ne sungno saiman thoka nungno wansungui nai kya saksang no wansungui nai di ngai baksa kai je news rok nai khangai adang maraga thangpayo bason khanaoi eyam rok khe bujia kisa misai ko bongni je BJP rokni ta candidate manai rokni kok khanaoi thanga hangkai kisa misai kok khanai rika hangkai no kubuino sing kun develop ma yang tong ta Tripura motho tongai sing BJP thangkhle mana amai wansugui sing income sakni income mo khaiji je kuno sakni income mo kade kusugo kebno 1200 khai kebno puito khai sing tongnani kokya bunya phani rang chanani amoni kuno kokya semanga sing sorkarni simna nai tongnani bagan bufuru mano nog bufuru mano am haya
Hingke ba chwng bongni nok wngko boni je sorkari mano chwng omono naisingui mangtongkha hingke chini jindagi se chwng thanai sak baithang bacharita eko tau chini bubakra sak baithang bachai phaikha chini derma rokno phiyoknani je chini bwswk bwswk omo boshor sal chwng o kunao hapjakno chwngno phunuknani chini tripura o tongkho tribal phunuknani hinui je bo phaipuru no hoite mohai ke samung tangri tongo chwng tak twerek twerek thang tongo eko nainilai nang hotat chakhe nang bo samung no manaba je kuno samung ni demand khaimani nang je sanmani samno manaba hingke chini borok hai amno hojom khaimaya amno chwng control khaimaya thang paibaiyo amahike bobo khai tongo bini je manchakno haibano wngui maya ta phatcha tamni hingke chini borokni percentage naidi chini tripura o bwswk thangkha chini tribal tei untribal ni chini tribal ni tagorom di 30% chi 30% hingke untribal rok nainilai nang je phaimani Bangladesh ni borok 1971 ni hoite omni je sakani hoite bo phaijak সরকার যে বংনি সরকার যে বংনি চিফ মিনিস্টার যত সব borok mangka bong borok tui borok support khainani tam tongba grak wngthangkha yaphang bongni ragui thangkha ambagui o yaphang no chwng tabuk phatchak sokolai maya chwng omno bobogra sao thanchangla naigana borok bwti grak chwng omno joto thik khe sinai ei o kok no saicho hingke chini borok omno naiya tamni bagui o maike thangna kok klai o gawaro ta tongsiri chwngbo nung samak khanai diba je chini mohoranpur ni bikas deorma bo samak khanai deba nung je pora ganang je sinai nungnai hingka hingkai netagiri khas khaya bo hingke je bongni tauk BJP o netagiri je deorma rok khaitano borok joto ampar gawar wngko class 9 10 jora porijago mahairok mansingna belai je bini kok samo teitia hingke je pora ganang rok khe rajniti khas khaya bo mane siyata aswkai nung chini tripura mothok bwswk nainsa je chini MDC tak chanai rok borok chakri se yakarui chakri phondo yakarui bongni je business line phondo yakarui chini tripura sorokno banchirna hinui phai tongbaio siwui no borok phai tongbaio pora lekha ganangni bagui no chini future o naiui nini o kok samati hingke je pora kwrwui rok se nongni o BJP o thango chongga gamno wansukui tongni wansuk babui o budi di thanani oroni hoite oro bo yongla haike bari thana ta naidi chabaya nangmaya tangdi hingke seswngnai nonglai kisan bai kisa derana ta naidi tei kisisa tongsiu tei 15-16 din tongsiu omno chwng kisa sabar khe naising tongi oro oro ta pahrala siria chwngno kok chwng tai youtube kholokai nuk tongo jekhe update nuk tong belai youtube kholokai no mo party ni mo party thakha mo party ni mo party phaikha hingke je BJP IPF ti orni phaima rok chini tripura mothok chuini phaima rok chwng ekjon aro duijon rok sunugo hingke tak chini tripura mothok thanai hingke chwng koijon nukha nainija tangi phaya sanna amrok je BJP IPF ti rok tangi phaibai amo chwng rang rimaya je bwkha amrok chwng miji ko ekjon phaibai hingke je thanai rok khe bwswk bangkha naidi amo khe bongni kaisa sorkar tongmula hingke rang rwimano borok hingke rang bari khe paina hok buji tongni amo no chwngno kok hambai joto no.